Félai baade yó táki no fari, ar mottú uggwá ma asé, uggwá bou asé, ar mottú kiyé nai, uggwá zadu asé fua. Táki no fari, ar mui diyar somde, mottú uggwá bái nai, honó uggwá kessú nai. Assalamu alaikum. Ó báiyain, ze ze niki e video gán foór, fottí uggwá báiye e video gán saibá, fúniba. Ó báiyain, eilla dil fáçi zailé manúic morotfuain hañde de. Aññí upload dó nogoittám eilla video yián, añáttu bicí ferecani laiggé, onoré soó cúndor gorí mor báiyain, eilla gorí keéngorí soó. Tuain hañde de hoóñtte yián hoódde óile, bicí ohoman faiyé de óile, morotfuaindór sokóttu faní aiyé de. Kiyá yián hoódde óile, morotfuain hoóde íba Allar mazé strong banaiyé morotfua hoóde íbaré. Íbaré zeilla éilla komzur nóbana, íbaré norom nóbana. Ótolla bóli morotfuar fúça óile yó bála, eén uggúa hotá hoó. Aziya morotfuar fúça óile yó bála eén hoiyóre hotá yían hoiyé dé óile morotfua íba kiyólla hañder? Íbar sokóttu faní ká aiyér, íba hañdi ká farer, íba hañder ká? Tóile buzá foribóu dé íbaye bicí dukkó faiyé, bicí ferecani faiyé. Tóile yíanolla bóliyoré morotfua hañdedde. Toó aññí etún foijjónto sóke saái táikki fúinni, yárfore zaiyóre ekkán bídhiyor mazé aññí fúniyoré, dekíyoré, boáis beggún itarár hotá ki hoiyé dé ki nóhoiyé beggún fúni, aññí nomati nofaillám, mata foijjé, hás goríyoré, ó báiyain, añára Bangladec rifuzi kempór mazé añára rifuzi Rohingya ókkol así dé, oinno koum aiccé dé noó, añára beggún Rohingya aiccí dé. Hás gorí añára onorár dilottú, añárár zubanottú, añárár mukóttu, añárár átottú, añárár harbarottú zodi ke areggúa báiye zodi ke duk fadde óile, yián bicí dhoóñr hotá, yián cóñço hotá noó. Te aziya añára keéne ki goijjóm, areggúa maincóre hoctho diyóm, añára hoctho nize faidde noó né. Tóile hoctho areggúa báiye hoctho fadde, areggúa báiyre hoctho didde óile nizor hocthor íkka saá foribóu, nize fainné. Tóile nize fainné saáiyoré baade areggúa báiye fanné nofar yían buzi faijjóm dé. Toó hoctho nizottú faa foré, toó nize faile ar zonollá hoddúr hoctho de yían buzi fare. Toó mor báiyain, ó baazi ókkol, duniyair mazé aziya ki mazí hoiyé dé, Abu Salam mazí, areggúa Solim mazí bóle, ó zamai, eén teén hodún hotá hoór, hon kempót, théng halí kempót eén hoór. Toó hás gorí ó báiyain, onoráttu, añáráttu maincé duk fadde, yían zodi ki añárálla ducmoni de nái, tar eén goríyoré añárár bonnai ká gorér, mazí mollar nam, mazí hoóde íba yó aññí edde one. Tóile óde Rohingya, toó añárár bútottu zodi héeilla fadde óile aziya keén duniyair mazé táke dé hotá noó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára óilde Mondhur Nari Bilor branch hoóde nanor. Toó baade Bangla híl óilde Théng Halir. Toó baade bollok óilde D14, kemp 19, Solim Mazir bollokor. Tará bó zamai din noni, Mole Abu Salam bóli hoó, bór nam. Toó baade zamair nam óilde Solim. Toó baade tará dinor beci ottacár. Hénan zodi aiyé dé zaigile, mor lora de hénan giya goríyo. Mottú 2 lak tiya guná lefálai, lefálai baade yó táki no fari, ar mottú uggúa ma asé, uggúa bou asé, ar mottú kiyé nai, uggúa dudó zadu asé fua. Táki no fari, ar mui diyar somde, mottú uggúa bái nai, honó uggúa kessú nai. Assalamu alaikum. Bollok óilde D14, kemp 19, Solim Mazir bollokor. Tará bó zamai din noni, Mole Abu Salam bóli hoó, bór nam. Toó baade zamair nam óilde Solim. Toó baade tará dinor beci ottacár gorér, táki no fari, ar añára ere dec de. Toó mottú ekkán duan accíl, duanottú bóle beci oinno kessú bebecá goré mane, ere mor beci lorar. Oinno kessú bebecá goré mane, maincóttu fusár gorí sai onorá. Hénan zodi aiyé dé zaigile, mor lora de hénan giya goríyo. Mottú 2 lak tiya guná lefálai, lefálai baade yó táki no fari, ar mor uggúa ma asé, uggúa bou asé, ar mottú kiyé nai, uggúa dudó zadu asé fua. Táki no fari, ar mui diyar somde, mottú uggúa bái nai, honó uggúa kessú nai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Randa bái, Bormar Mondur Naribil hoóde yíanot. Toi Mondur Naribil hoóde yíanottú subuwar añára asé Bangladecór mazé farailam, Bangladecór mazé faraiyóre Théngkali kemp 19 hoóde yíanor mazé accílam. Toi héçe eskulor mazé añí sóori goittám, mace 8000 tiya dóri faittám. Ehón fottí din, fottí din fulic aitó añárar bollokor mazé, añárar dini bái, añára bonai bái din uwá ekkánot tákitam. Foóila ammóttu góli ar ói, Solim Mazi cóo añár bonai báire loi giyói, luzai 1 lak tiya loi ar ói, baade ziyólot dafalai. Abar ziyólottú 1.5 lak tiya loi ar ói, ar motto ainní. Ar motto abbar mazé ar bar aiyé ar ói, añí neçat así, añár bái dhoór gún accíl. Baade bonai accíl. Aijja góli ar agottú añáre tuille, añáre tuli baade añáre fusár goijjé, nam no bonebar, nam no bonebar bútor mikká goillói. Ar añárar ditoror mazí, nobisor mazí zibá asé, íba hoódde, ite no hénke. Hénke ebar amotto utaré loi ar ói, hé duror mazé bazuggó gat diyai ar ói loi giyói. Luzai baade añára Caritasor ofis hoóde yíanor mazé loi gilam. Sinta gorá no foribó, añára kessú loi ar eri diyum hénke. Ar motto eçé aiyé ar ói ditoror moloi nobisor mazé hoóde íba aiyé ar ói, añáráre haitto lorar, maitto lorar, ítare eri dile añáráre haçi félaibo hénke ói, ar motto ziyólot dafalai. Toi ó báiyain, e ottisariya. Toi mui ekkán 8000 tiya dóri mace sóori goittúm, mui yó táki no fari, ar aigiyóm diya.